Konsellu Ministru autoriza asinatura memorandu entendimentu ida entre Governu Timor-Leste no Malázia ba kooperasaun iha ámbitu informasaun no dezenvolvimentu mídia. Kuarta ne'e, Konsellu Ministru deside hodi autoriza asinatura memorandu entendimentu ida entre Governu Malázia no Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba kooperasaun iha ámbitu informasaun no dezenvolvimentu mídia. Memorandu ne'e sei asina husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, no Ministru Komunikasoens Malázia nian, durante simeira ASEAN tuirmai, ne'ebé sei hala'o iha loron 24 to'o 26 fulan Outubru. Akordu ne'e ho objetivu atu hametin kooperasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e iha área informasaun no komunikasaun sosiál, hodi promove troka esperiénsia, dezenvolvimentu kapasidade téknika no inovasaun dijitál iha setór ne'e. Aprova memorandum de entendimentu ida entre Governu Timor-Leste ho Governu Malázia kona-ba kooperasaun iha área informasaun ho dezenvolvimentu ba mídia. Portantu, ha'u ohin aprezenta iha Konsellu Ministrus ne'e, iha ámbitu, ita hotu hatene iha foin lalais vizita señór Primeiru-Ministru Malázia nian mai iha Timor-Leste, ne'ebé akompaña mós husi Ministru de Komunikasoens husi Governu Malázia nian, i iha enkontrus informál ne'ebé ami halo, i mós enkontru bilaterál ne'ebé halo entre Primeiru-Ministru Malázia ho Primeiru-Ministru Timor-Leste. Iha vizita ida-ne'e, ami na'in-rua buka oinsá mak bele halo servisu hamutuk iha área informasaun ho dezenvolvimentu mídia entre Malázia ho Timor-Leste. Husi diskusaun ne'ebé la'o, diskusaun tékniku, diskusaun liuhusi forma virtuál, konsege hetan proposta husi parte rua, i ohin ha'u mai aprezenta iha Konsellu Ministru kona-ba draft, i draft ida-ne'e, portantu draft ida-ne'e, MOU ka nota de entendimentu ida-ne'e, objetivu atu haforsa liután relasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Malázia, hodi bele, oinsá bele promove kooperasaun iha área komunikasaun ho meius komunikasaun sosiál, área informasaun ho meius komunikasaun sosiál. Nune'e, entre área kooperasaun ne'ebé prevee ona, tuirmai destaka transformasaun dijitál no inovasaun iha setór informasaun no mídia nian, partilla konteúdu informativu, kolaborasaun iha radiodifuzaun no teknolojia televiziva nian, formasaun no dezenvolvimentu rekursus umanus, no mós promosaun kooperasaun iha área produsaun filme no dokumentáriu nian. Ekipa kobertura, GMN.